kunjamasipktasa. Liyt'apxañäniwa arunaka. Ester capítulo 6, Ester capítulo 6, verso 1, ukat liyt'apxañäni. Uka arumasti, reyxa janiw ikthapkänti. Ukatxa markan taqi jach'a lurawinakap libro qillqatäki ukwa aptayani, jupan nayraqatapana liyt'apxañapataki. Ukanwa jikxatapxän Mardoqueon luratapa, jupaxa kunjamati katjkäna Bigdan, Teres sata eunuconakan palacio uñjiri guardian amtapxatayna rey Asueroru jiwayañataki. Ukxa, ukatsti reyxa jiskt'änwa, kuna lurawsa jan ukaxa kuna jach'añchawsa Mardoqueox uka lurawit katuqixa, mayni jilirinakasti sapxarakiw jupax janiw kunsa katuqkiti. Uka pachanwa Amán chachaxa palacio patioru mantanïna, kawkhantix reyina yaqha utanakapax utjkatayna ukaru, reyiru mayiñataki Mardoqueon jaychkatayañapataki, kawkhantix jupaxa wakichkatayna ukaru, ukampisa jiskt'iwa, khitisa anqana sarnaqaski, ukata jilirinakapax sapxi. Amán chachawa, reyisti sarakiwa, mantayanipxam. Amán chachasti mantanïnwa, ukatsti reyixa jiskt'iwa, kuna lurañaspasa, kawkïri chacharutixa reyixa jach'añchañ munki ukaruxa. Amán chachasti ukhama ist'asinxa, chuymapan sänwa, khitiruraki reyisti jach'añchaspa munaspa, nayata sipansa, ukharuxa sänwa, uka chachatakisti apanipxañapaw kawkïri suma isitixa reyix uchaski uka isi, ukharuxa mayni kawkïri caballutixa reyix sarnaqki ukhamaraki kawkïri trontixa reyixa uchaski uka corona, ukatsti isisa caballosa churaspan reyina apnaqäwipanxa kawkïri chachatixa mayninakat sipansa wali jiliriki ukaru, ukatxa ukanwa reyina ukaru chacharutixa jach'ar aptaña munki jach'añchatañapatakixa. Mardoqueo chachat parlañän jichhüruxa. Utjiwa aka uraqin jakäwisanakanxa, Mardoqueoxa, uka arumaxa, janiw aka reyix ikthapiñ puedkataynati. Ukat, ukham jan ikthapiñ puedesaxa. Kuns sataynasa, nayaxa. Janiw ikiñ puedkata. Librona qillqatäk ukwa aptanipxam sasina. Ukaxa, ukat ukanaw liyt'apxäna, reyix kunjamaskän, kun luraskän, ukanak, kunapachas jiwatayna, jall ukhamanak. Jumax reyixaraktaw, jall ukham liyirapipxän jupatak. Ukanwa, ukham parlkipanxa, ukat jikxatapxänwa. Eunuconakaxa, Bigdan, Teres sataki eunuconakaxa, palacio uñjiri guardianakan amtapxatayna, rey Asueroru jiwañataki. Bigtan y Teres, uk jupanakax, eunuconakan jupanakax. Jiwayañ munapxäna. Uk ist'asinxa. Ukat reyix kamsänsa, ukat reyix jiskt'änwa, kuna lurawsa jan ukax kunsa jach'añchansa, Mardoqueoru uka luräwipa tuqixa. Janitixa Mardoqueox ukxa awiskaspänxa, jiwatäxaspänwa. Jichhax kunsa churtanxa, kunampi jach'añchtanxa, saw jiskt'iw jupaxa. Janiw mayni jilirinakasti sapxarakiwa, jupax janiw kunsa katuqkiti sasa. Ukat reyix sarakiwa. Ukat jiskt'iwa. Khitisa uka anqäxankaski sasina. Khitisa munan jaychkatañxa, Amán chachawa jaychkatañ munanxa. Mardoqueoxa jakäwip qhispiyatäna. Ukatxa uka Mardoqueorurakiw jaychkatañ munaskäna. Ukat Amán chachax jutataynawa jupan parlañatak, ukat mantanpan sänwa. Ukat Amán chachax mantani, ukat sist'arakiwa. Kunsa, kuna honra chursna, khititix reyir qhispiyki ukatxa, uka jaqiruxa, sasaw jiskt'i. Khitirakipach, khitirak honrañ munpacha, sasa Amán chachaxa saskän, nayapachatwa saskänwa. Amanasti ukhamawa chuymapanxa lup'ïna. Khitirurak jupasti nayat yaqharust jupast honrañ munpachax sasaw sän. Kunat uka chacharux reyixa honra churañ mun ukax khitipachas nayapachatwa saskänwa. Ukxaruxa uka chachatakisti apanipxañapawa kawkïri suma isitixa reyixa uchaski uka isi. Ukxaruxa mayni kawkïri caballutixa reyixa sarnaqki uka. Ukhamaraki kawkïri coronatixa reyix uchaski uka corona. Ukatsti isisa caballosa churatäpan, reyin apnaqäwipaxa, kawkïri chachatixa mayninakat sipansa wali jilïriki ukaru. Ukat ukawa reyixa kawkïri, ukat Mardoqueo chachaxa Diosana siervopänwa. Reyixa ñapini jiwatän ukatxa, juparuxa awisxatänwa que ukham jiwayañ amtaptam sasina. Ukataw reyixa honra churañ munan uka chacharu. Reyisti, jani nayat juk'ampis, kuna, kuna. Ukxarux sänwa uka chachatakisti, apanipxañapaw kawkïr suma isitixa reyix uchaski uka isi. Ukxaruxa mayni kawkïri caballutixa reyixa sarnaqki uka, ukhamaraki kawkïri coronatix reyix uchaski uka corona. Ukatsti isisa caballosa churaspan, reyina apnaqäwipanxa, kawkïri chachatixa, Amanasti piensanwa que juparus honra churkaspa jall ukhama. Jupaxa khitiruti jiwayañ munkänxa, uka pachparuwa jach'añchañ munaskän reyixa. Ukat rey kamsisa, Amán, kunjamti arsktax kunanak chursnax sasaxa, Mardoqueoru, jupaxa ukham luram uka Mardoqueo chachataki sasa Amán chachar säna. Ukatxa Amanax jani kamskansa walichu mayjt'ata jupax mistsuwayäna. Ukhamaw isthapt'ayi, isthapt'ayi, ukat caballota plazanjamaw irparakïna, ukat jupax jach'at arnaqasarakïna. Reyisti, ukhamaw churi kawkïr jaqitix jupar honra churki ukaru sasa. Jupaxa wali p'inqachataw amuyasïna, ukat utaruw kutt'awayxi. Esposapar walja jaqinakampiruw jupax sarakïna. Mardoqueo. Jumatixa perdón mayit qunqurt'asaxa, janiw Mardoqueoruxa puedkätat atipt'aña sapxänwa. Reywa churanxa mä honra Mardoqueoru. Ukhamapicha jaktan jiwasax aka uraqinxa. Tatitun amtäwipaxa jiwas chuymas taypinkiwa. Ukax jiwasaxa yattan jupax kunjamti irnaqañ munki ukxa. Nayaxa mä ministro evangelio arunak parlarit ukatxa, nayaxa jani amuyt'kayätti, nayaxa primariankaskayätwa. Mayat mayat nayaxa arunak qhanañchaskirït, jupanakax iglesiaruw sarapxäna. Ukat mä tiemporuxa, nayaxa ukhama arunak qhanañchaskayäta. Janiw nayaxa Mardoqueokti o Amán ukäkti saña, janiw ukham sañ munkti. Naxa lakajampi arsta. Tatitur uñist'ayaskayäta, uka jaqinakarux Tatitur arktxapxam, Tatitur thakipan sarxapxam sasina. Jiwasanakaxa ukham lup'snaxa, ukhamaspat janich ukhamachi, ukat juk'amp sum amuyt'sna ukaxa, mä jaqixa Tatitun iyawsäwipar manti, bendicionap katuqi, juchat p'amp'achayasi, ukatxa, ukaxa wali sumawa. Nayasti jisk'atpachwa, nayax iglesiar sarayäta. Nayax uñjarakta ukhama Tatituna luräwinakapxa. Diosax jiwasanakaruxa, Tatitux wal munistux, ukhamarakiw nayax Tatiturux muntxa. Tatiturux jach'ar apta, nayax jakarakiyät, nayaxa janiw kuna wali aytat jaqjamäktsa. Nayax evangelio arunak qhanañchkasaxa, jaqinakax qhispiyasiñ katuqäna, mayata mayata tantacht'asxapxäna, iglesias jach'aptxarakïna, nayax arunak qhanañchaskayät iglesia taypina. Jichhax ukanak amtast lup'taxa, ukxa kunjamäkänti nayraxa, jall uka amthapisaxa, kunjamatsa nayjamar mä jaqix Tatituxa arunak qhanañchaypachituxa. Ukaxa wali muspkañ kusiskañarakiwa. Nayaxa jan yäqat jaqkiyätwa. Nayar uñkatsa jaqixa, juchat p'amp'achayasinxa. Ukatsti, ukaxa mä almatakixa wali sumawa. Kunatsa nayaxa arunak qhanañchtxa. Nax pachpat jumanak kipkakirakiwa, mä miembrojama. Mayat mayata, Tatit Jesusat arunakapat parlkasaxa, iglesiar juntuki sarxapxayäta. Ukat mayat mayata jupanak jutxäna, qhispiyasiñ katuqxapxäna. Jichhax ukanak amtastan uk lup'tan ukaxa, ukatxa nayax wal Dios pagartxa. Mä jaqin jakäwipaxa, infierno sarañapänwa juchararätap layku. Ukanak arunak ist'asaxa, evangelio ist'asaxa, nayaxa wali juchanïtwa sistanwa. Tatit Jesusasti jiwataynawa, jiwasan juchanakas layku. Ukat jupaxa, nayaxa jichhax q'umäxtwa, nayaxa santo justo jaq tukt'atäxtwa. Ukhama sarnaqkasaxa, ukhamar sarnaqkipanxa, nayax iglesiarta, jumax iyawstat Tatituru, jis, ukhama ukhamaw sarnaqtanxa. Ukatsti, ukatxa arunak qhanañchañ munxtanxa, jaqinakaru. Ukham arunak qhanañchkasaxa, jupanakax qhispiyasiña katuqapxi, mayat maya ukatxa, iglesiaru jutxapxi. Ukanak uñjasaxa, walipiniw kusistanxa. Mayat mayata qhispiyasiñ katuq. Wali kusisitätanwa. Maynixa juchararätwa, q'añütwa, Tatitu jaraqt'awayxaytan, q'ukhunur tukt'at, nayrux tukt'ayawaxit sasina. Yaqhipax sapxarakiwa. Ukatxa, wal uka jaqinakar nax parlxayañ munayätxa akanakxa. Wali sumaspa. Uka kawkïr jaqitix jutkix Tatitur ukax janisay wali sumx lurkchixa, pero Tatitumpixa, Tatitur jach'añchxi, ukatxa iglesia jutasax iyawsaxaraki. Ukat jutiwa, ukatxa waxt'äwinak katuqxi, ukat juk'at juk'at, ukatxa kunanakatix iglesian luraski ukanakx yatiqxapxi, uñjapxi. Nayax jiwañaxänwa juchanakax layku. Pero na lantix Tatituw jiwawayi, ukatxa cruzan ch'akkatataw jiwaraki. Ant juchax layku jiwkaspän ukaxa, nax infierno sarañaxänwa. Chiqpachansa evangelio qhanañchañ juparaki yatichitu. Mä semananxa iglesian taypinsti janiw jupanakax lup'ipachänti alaxat sarañxa. Pero janiw wali suma aski jaqit sasax ukatäkitixa, jan ukasti iyawstan Tatitur ukatawa. Iglesiar jutasaw arunakap ist'tan. Tatitux kuntixa qhanañchki ukanak ist'tana, ukatxa Bibliaraktana. Jiwasax janir iglesia utkasaxa wali juchararat, jiwasax jiwañasänwa. Pero Tatitu jiwasaruxa qhispiyistu uka juchanakatxa. Jichhaxa, jupaxa naru qhispiyañ katuqayitu, alaxpachar sarañatak uskt'axituxa. Ukatxa ukanak ist'asax wali kusisiñawa. Domingo uruxa cultur sarañataki, ukat nayaxa wal aski ist'asnax wali kusisitapunïtwa. Janiw qullqimpis qurimpisa qhispiyasiñ katuqktanti, jan ukasti Dios Awkiwa. Tatit Jesucriston wilap tuqi, uka tuqi jiwasax qhispiyasiñ katuqtanxa. Aka cancionasti, ukat cantanwa Tatituru. Janiw qurimpi qullqimpikiti. Juchat p'amp'achayastanxa. Janiw qurimpi qullqimpikiti. Jan ukasti Tatituna, Jesucristuna, jupax jiwawayi cruzana. Nayax ukat katuqtxa qhispiyasiñ juchanakaxatxa. Qhispiyasiña, qhispiyasiña katuqtxa. Tatit Jesusawa. Uka jupawa qhispiyawayit juchanakaxata. Aleluya, sapa maynisa Tatitur yupaychañäni, jach'añchañäni. Wilap tuqi katuqtan jiwasaxa qhispiyasiñxa. Taqi maynisa q'uchuñäni Tatituru. Kunjamatix chuymaxa, jiwasaxa, llamp'u chuymani Tatitusar yupaychapxañäni. T'aqa pächasiñanak q'al t'aqarwayi chuyman utjki ukxa Tatitur iyawstana Jesusaru. Yupaychtanwa, jach'añchtanwa Tatitusaru. Tatitun Corderoparu. Wilap tuqi jiwasa qhispiyasiñ katuqtanxa. Qhispiyasiña. Qhispiyasiña. Tatit Jesusawa. Jiwasaru qhispiyawayistu juchanakaxata. Aleluya. Taqini mayar tukt'ata q'uchuñäni Tatitusaru. Wilap tuqiwa jiwasaxa qhispiyasiñ katuqtanxa. Nayaxa maldición katuqañaxänwa, juchaniyätwa. Nayax t'unjatäñaxänwa. Tatituwa juchanakax q'ipxarawayi, cruzan jupax jiwawayi, taqi juchanakxat qhispiyt'awayi. Nan juchanakaxaxa janq'u khunut juk'ampi tukt'awayxi. Janiw nax yatkayät ukaxa, sarayätu, jutayätu, jisk'akayätu ukax mä uruxa. Tatit Jesusawa jiwawayi juchanakax laykuxa, ukataw lup't'a. Ukat juchaxaxa p'amp'achatäxiw saw nax sayätxa. Naxa jaqina yapunakapatxa uka achunak manq'suriyäta, nayax infierno sarañaxänwa. Tatit Jesusawa naya juchax laykuxa jiwawayixa. Jupax jariqawayistu juchanakxa. Jani taqi mays q'uchuñäni, Tatitusaru. Jiwasa qhispiyasiñ katuqta, jani qurimp qullqimpikisa, ukax chhaqirikiwa. Tatitu Jesucriston wilap tuqi, Diosan Corderopa, jupaxa santo, jupaxa wilap tuqi jiwasaxa qhispiyasiñ katuqtanxa. Uka qhispiyasiña, qhispiyasiña. Tatit Jesusaxa jiwasarux juchaxat qhispiyt'awayta. Aleluya. Mayar, mä sapar tukt'asa q'uchupxañäni Tatitusaru. Wilap tuqiwa jiwasax katuqtanxa qhispiyasiñxa. Kunapachat jiwasax lup'tan ukaxa, wali ch'allxtayasiñjamaw chuymasa. Nayax t'unjatañaxänwa, nayax maldición katuqañaxänwa, uka juchaw infiernorux apitänxa. Tatitu Jesucriston yuqapaxa naya lanti jiwawayi cruzana, juchaxaxa p'amp'acht'ata uñjasiwayi. Ukatxa nayaxa arst'añ muntxa. Kunjamsa Tatitu jiwawaypax juchanakax lanti. Nayax Dios pagartwa. Tatitun arupawa. Ukatxa sistanwa alaxpacharu sarañän sasin, juchaxatxa p'amp'acht'atu Dios pagart sasina, ukat juk'amp pasakipkipanxa, juk'amp juk'amp saraskixa, ukat janiw kuna juchanïxtsa, Tatituwa nayaruxa p'amp'acht'asiwayituxa juchanakaxatxa, ukax wal chuym ch'allxtayitu. Maynix jiwispati mayni lantixa. Ni awkinakax janiw wawanak tuqix jiwkaspati. Nax jakañaxaw saspawa. Janiw awki lantix khitis jiwkaspati. Tatit Jesusaxa juchanakas laykuwa, jupax cruzana jiwawayi. Taqi juchanwa, tuqa t'aqhisiñawa, jariqt'atatanwa, janq'u khunur uñtata. Janiw kuns lurknati alaxpacharux sarañasawa. Nayaxa wali sum lurta, ukanakjam justuta, akhamata, uka laykukiti. Juchxa lurtanwa, infierno sarañasanwa. Tatit Jesusaw jiwawayi juchanakas lanti. Alaxpachar jupawa irpañatak wakicht'istu. Jiwasaxa, kunjamsa sarsnax sapasaxa alaxpacharuxa. Kunapachati Tatit Jesusaxa, jupax wal t'aqhisiwayi, ukat jiwawayi, ukat phuqataxiwa saw arsuwayixa. Uka t'aqhisitapax cruzanxa, uk lurawayiw nayataki, alaxpachar nayan sarañaxataki. Aysaxa, nayaxa ukanak liyt'it ukax Tatiturux wal Dios pagarta. Aka suma waxt'äwisti. Kunjamsa Tatiturux nax pagiristxa Tatit Jesusaruxa. Chiqasa, janiw ukatx yaqha nax lup'kti, pastorästxay nayaxa, nayaxa trabajax qhanana ukakiwa. Jiwasax ch'amacht'asipxañäni. Tatitun arunak qhanañchasa, yaqhanakax jan uñt'apki ukanakaxa, jupanakax qhispiyasiñ katuqañapataki, jupanakamp parlt'añataki. Nayax pastorätwa, Biblia liykasaxa, uñt'asaxa, ukat Bibliat parlkasaxa. Tatiturux wal Dios pagartanxa. Taqi mayni jumanakax pastorapxasma, qhanañchapxasma arunak, wali kusapunispawa. Ukat jiwasaxa, Tatit Jesucriston wilap tuqi jaraqt'atanxa, jiwasa qhispiyasiñ katuqtanxa, alaxpacharux sarañatakix wakicht'atätanwa. Ukat juk'amp, juk'amp lup'kasaxa, ukatxa wali lup'isaxa, chuymas ch'allxtasiwa. Tiemposti, ukhama pasakipti. Jichhax wali jilirixtan. Nayax ña jak'anqtwa sarxañaxataki, alaxpachar sarxañataki. Janiw nax llakt'atakti, nayax wal Dios pagarta. Kunapachat jutxa Tatit jak'aru saraxa. Tatit Jesusaxa. Juchanakas lanti jupax jiwawayi. Jupax alaxpachankaskiwa, Tatitu. Jumamp chikt'atana jakañ munta sasaw parlxaytxa. Ukham lup'kasaxa nayaxa. Ukat mä samkäkaspas jall ukhamawa. Awkixaxa walja maranaka jiwatäxi. Ukat jup jiwxipanxa, ukapachaxa, mä thak sarkasaxa. Awkixjamawa uñtasïna, mä jaqix saraskäna. Ukat naxa, awtut saraqasax wal jaltxa, yaqhakïtaynawa. Ukat wal kutiw ukhama nayax uñjta. Jiwasax wawapayätanwa. Guerra utjkän Corea markan ukaxa, jan walt'añanak utjäna, t'aqhisiñanak utjäna, ukat imawapxituwa. Janiw maynis nanakatxa. Janiw heridopkayäti, nanakax jakasipktwa, ukataw nax Dios pagartxa. Awkixaxa, jupaxa walpin nanakarux imxatt'apxitänxa. Ukat ukanak amthapisiptxa wal nanakaxa llakis jachañch munapta. Jichhax walja maranakaw awkixax jiwatäxi. Taykaxax uka pachparak jiwaxi, ukharux awkixaraki, ukham tiemponakax pasakiptawayxapanxa, nayax jilirïtwa utanxa. Janiw kunsa nax lurkti, Diosawa bendecipxitu. Mä markansa, wali suma, janiw manq'at awtjatax sarnaqapkti, janiw manq'ax faltxapxituti, na junt'u utan sikt'ta. Ukatxa, electricidad junt'ucht'apxitu, suma isinakanit manq'apxta. Ukaxa wali muspkañawa. Ña pachasiñanak chuyman utji ukanakax q'ala t'unjañawa. Ukax mä chuymasax wali suma samart'ata chuyma, Tatituruwa q'uchtanxa, Tatit Jesusawa. Cordero, wilapampiwa, jiwasax katuqt'awaytan qhispiyasiñxa. Tatitun sapa mä ch'aqa wilapatxa wartawayixa. Ukaxa, wali askïnwa jiwasar jariqt'añatak juchanakasatxa. Ukatawa Tatitur wal Dios pagartanxa. Janiw arunakampix awisax sum arsktanti. Tatitux wal munistu. Tatit Jesusarux khithanitayna. Tatit Jesusax aka uraqir jutaway, ukat jupa tuqiw jiwasax juchatxa jariqt'atätanxa. Ukaxa wali kusiskañ jach'añchkañawa. Ester. Reyisti janiw ikithapiñ puedkänti, ukatawa libronak aptaynin liyt'añataki. Bigtán, Teres sata eunuconakaw palacio uñjiri guardiana amtayapxäna rey Asueroru jiwayañataki ukxa. Ukatsti reyxa jiskt'änwa kuna churañasan ukaxa, kuna Bigtán, Teres sata jupanakasti. Ukatxa, akan kun sañs munixa. Ester capítulo 6, ukan uñjtanwa. Uka arumaxa janiw ikthapiñ puedkänti. Ukataw taqi jach'a lurawinakatixa librona qillqatäki uka aptayani, jupa nayraqatan liyt'atäñapataki. Ukanwa jikxatapxäna Mardoqueona luratapa, jupaxa kunjamatix utjkäna, Bigtán, Teres sata eunuconakax palacio uñjiri guardianaka amtayatayna rey Asueror jiwayañataki ukwa. Ukatsti reyx jiskt'iwa, kuna churañasa, jan ukax kuna jach'añchawsa Mardoqueox uka lurawitxa katuqixa. Mayni jilirinakasti sapxarakïnwa, jupax janiw kuna katuqkiti, sasaw sapxarakïna. Ukat jiskt'ixa. Uywatanakaru jiskt'i. Kunasa, kuna lurawsa katuqxixa, ukat sapxi jupanakaxa, janiw kuns churktati, sasaw sapxäna. Ukhamat ukhamaxa, sasaw. Ukapachawa. Uka arumpachawa, jan ikthapiñ puedkänti, sixaya. Uka librona qillqatäki ukwa aptayani, jupan nayraqatapan liyt'atañataki. Ukatxa Mardoqueo awisatayna Bigtán, Teres sataki uka palacion uñjir guardianaka amtapxatayna rey Asuero jiwañapataki. Ukataw sänxa, ukapachawa Amán chachaxa palacio tatituruxa mantanïna, kawkhantixa patioruxa mantanïna, kawkhantixa reyina yaqha utanakapan utjkäna, ukaru rey mayiñatakiwa, Mardoqueoru jaychkatayañataki, kawkhantix jupaxa wakichkatayna ukaru, ukampisa reyxa jiskt'änwa, khitisa anqaxan sarnaqi, ukat jilirinakapaxa sapxänwa, Amán chachawa. Reysti sarakiwa, mantayanipxam. Amán chachasti mantanïnwa, ukatsti reyx jiskt'änwa, kuna lurañapasa, kawkïri chacharutix reyxa jach'añchaña munki ukaruxa. Amán chachasti ukhama ist'asinxa, chuymapana sänwa, khitirutixa reyxa jach'añchaña munki, khitiruraki reysti jach'añchañ munpacha nayat sipansti, sasina. Ukatsti reyxa Amán chacharux sänwa, ukhamasti mäki sarasina aptanim isi caballo, kunjamtix asiskta ukhamarjama, ukatsti luram palacio punkun qunt'atäki uka Mardoqueona, uka sata judiompi janipuniwa k'ichiqätati kuntixa arskta ukxa. Amán chachasti isi caballo aptanisinxa Mardoqueor isthapayasi, caballoru lat'xatayasinwa markar plazam muytayanïna. Jumanakaxa ukham Tatitum jakkasax jiwasanakax wal Tatitu Dios pagartanxa. Walja jaqinaka jiwasaruxa aynacht'ayañ munistu. Tatitux janiw ukxa antutkistuti, jupax imxatistuwa. Jaqix amtäwipax janiw phuqhaykiti. Tatiturux jiwasax taqi chuymawa jupar arktañasaxa, sirviñasaxa. A veces wali jan walt'añanaka utji, kunayman aynacht'añanaka. Qhispiyasiñ katuqtan ukatxa. Janiwa nayaxa cuerpojanxa kuna jan walt'añs katuqti, wal Tatitur Dios pagarta. Naruxa Tatitun bendicionapaw wal kusisiyituxa. Tatitunux nar uskt'asituxa, mä siervo, arunak qhanañchañapataki. Ukanak narux amuyt'añxa jupaw churituxa. Walja jaqiwa qhispiyasiñ katuqi, ukatxa, wal jupanakaxa Dios pagarapx Tatituru. Tatit Jesusasti, kunas narux wal munpachitu. Jiwasanakaxa juchxa lurtanwa. Tatit Jesusasti jiwiwa. Juchanakas lanti jupax jiwawayi. Ukatxa, ukx yattan jiwasax kunti lurawayki jiwas lanti Tatitux ukxa. Tatitut lup't ukhaxa. Tatitun waxt'äwipxa, lup'twa. Wal nayax chuymax ch'allxtayas Tatiturus wal Dios pagartxa. Kunjamasa nayrux qhispiyista, narux khä suma waxt'äwi churawayistaxa. Nayax wali juchararayätwa. Tatituxa jariqt'awaytuwa janq'u khunur uñtata. Janiw arunakampixa arskiristi, kunjamsa narux lurawayki, janiw puedkti. Tatit Jesusan wilap tuqi, juchasatxa p'amp'acht'ayastanxa. Tatitu wilap tuqi, jiwasax vueltat yuriwaytanxa, maldicionasax tukuyxiwa. Kunapachatix jiwasax sarktan, yaqha mundur sarxañän ukkhaxa, wiñay jakañän jiwasax jikxatchiñäni, Tatitumpi chikat'atäñäniwa, jupamp jikthaptañän ukkhaxa. Kunjams jiwasax Dios pagarsnaxa, jani kunjams nayax Dios pagarañsa, aka uraqin sarnaqkasaxa, Tatituxa, kunjams jiwasaxa juchatx p'amp'acht'ayasiwaytanxa, wali sumawa Tatitumpaka. Walja juchanaka, jiwasax t'unjatañasänwa. Janiw jiwasaxa katuqtanti ni mä juk'at t'aqhisiñsa, jiwasaxa Tatitumpixa qhispiyatätanwa, chiqpachansa. Wal kunayman lurañ muntanxa, oraña muntana, Dios pagarañ muntana, arunak qhanañchtan muntana. A veces ukham qunkasaxa, ay, nayax qhanañchirista, saw maynix saraki. Ukax wali kusiskañawa, nayax khititsa. Janiw nax kuna wali aski, wali aptañ, jach'ar aptañ jaqïkti. Pero Tatit mayakiwa, nayax jaqin yapupat manq'arskiriyätxa. Jupampi juchañchasiyätxa. Janiw kunas askinan utjkänti. Janiw kunas, ni kunsa na Tatitutak lurkti. Tatituxa naya layku vidap apt'asiwayi cruzana. Ukatxa nar qhispiyawayit uka juchanakata. Wiñayansi wiñayapataki. Vueltata nayaruxa naciyawayitu. Janiw Bibliax k'arïkiti. Tatitun arupawa. Alaxpachar jiwasax makhatchiñäni ukkhaxa yatxañäni. Wali kusiskañawa. Jiwasax jakañäni wiñayansi wiñayapataki. Coreanktan ukhasti. Wal parlsnaxa janicha. Jiwasa juttanwa jakir aka uraqiru. Sitixa kunjamxay sarchiñän, junt'uchi, thayachi, alaxpacha markanxa. Wali sumawa sapxiwa. Ukar purt'asaxa, ukan jakchiñäni. Jiwasax juchanak lurawaytanwa. Yaqhiparuxa ususa purakanakapasa. Tatituwa ch'akkatata jiwawayi, jiwasan juchanakas layku. Kunampis phuqt'snaxa. Ukhamanak lup't ukaxa. Taykaxasa. Guerrax tukuyawayi Corea markanxa, taykaxa jiwawayxi. Awkixa qhiparäna. Ukat mä qawqha phaxsinak pasakiptkipana awkixax sapxitu nanakaruxa. Ukatxa, taykamp jiwxipan yaqha esposaniñ munayäta. Taykampkipak utjaspaxa, ukampix casarasiristwa. Janiw utjkiti kipkaxa. Janiw maynix yatkiti kunjam jaqis maynixa. Ukat awkixax sataynawa. Nayaxa askispawa casarasiñaxax, pero jumanakam jakirista uk muntxa, ukhamaki jani mayampis casarasiwayxit awkixaxa, jupax sapapakiw jakawayxi. Ukatxa wali edadaniw jiwawayxaraki. Nix awkixar kunas nax purkti. Kunapachat nar uñjirikitu, kunjam sumaxa, jan sum amuyt'askta sasa sasiri. Jan taykanikiw jaktanxa. Awkixaxa, nax wal Dios pagarapxayät Tatituru. Kullakanakxars ukhamaraki, jani manq'as nanakax llakisipktini isitsa, chix wali jilirixt, kullakaxax jiwxiw jichhax. Awkixax ukhamaraki jiwxi. Sullkaxa jayankarakiwa. Nayampi sullka jilaxampiki akankaptxa. Tatituru iyawsaptxa. Tatitu q'al jaraqt'awayxit uka juchanakata. Uka Tatitux imawayitu. Tatit Jesús lup'tu ukaxa. Nayaxa wal Dios pagarta, chuymaxas ch'allxtitu. Naru qhispiwayitu, wila puertasiwayi. Kunapachatixa nayax lup'txa, wali sumapachaw alaxpachaxa. Qillqatawa, janiw Tatitux k'ariskaspati. Ukham liyt'kasa, arunak liyt'kasaxa, Tatitux juchanakat qhispiyawayitu. Wila puertasiwayi nan juchax layku, ukat wal Dios pagart nayaxa. Kunapachati callen sarnaqta ukaxa, lup'ta, luräwinakapata. Nayax jan wali jaqayätwa, naya layku kunats walpin munawasin, wila puertasiwayta, jall ukham lup'ta. Tatitum jikthaptxirista uk wal muntxa. Jakkasaxa. Uka suma chuym jaraqt'asirista. Tatituki yatix taqi kunsa. Jak'achasiniw Tatitun jutäwipax. Ni khitis yatkiti kunapachas aka uraqir purinin ukxa. Alaxpacharut makhatañäni. Uksi yatkaraktanti kuna ratuchini ukax. Tatitun waxt'äwipakiw utjixa. Tatitun waxt'äwipakiw taqi maynitaki. Tatiturukiw Dios pagarañasax jiwasaxa. Kunti wakichki ukanakata. Pächasiñanak utja apanukuñasawa. Jiwasaxa q'uchunak q'ucht'asa Tatitur suyt'añäni. Wilapampiwa. Jiwasax katuqawaytan qhispiyasiña, qhispiyasiña, qhispiyasiña. Tatit Jesusawa, jupa qhispiyawayistu juchanakasata. Jiwasax aleluya. Mayar tukt'asa yupaychtanxa. Pächasiñanakxa t'unjapxañäni. Tatituruxa taqi iyawsañampi makhatañäni. Q'uchupxañäni mä suma himno Tatitutaki. Wilap tuqiw qhispiyasin jikxattanxa, qhispiyasiña. Tatit Jesusawa juchanakaxat p'amp'acht'awayitu. Aleluya. Mayar tukt'asina q'uchupxañäni uka suma q'uchunaka. Wilap tuqiwa jiwasaxa katuqtanxa qhispiyasiñxa. Jani Tatitumpixa akhamxa, akham ajanuy ajanux parlktanti, pero jiwasax yattanwa que jupax jakaskiwa. Ukatx nayax wal parlt jupampixa sistwa, Tatitu nar qhispiyt'asiwayista sasaw nayax Dios pagarta. Ukat arunakap liyt'atan ukaxa jachayistuwa. Nayaxa pastora, janisay sumsa pastorëkstxa, Tatiturukiw katt'ayastxa. Nayaxa wali kusisita chuymaxs katt'ayastxa. Chiqpachansa. Janiw amuyataxat kunsa asknakxam lurkti, pero Tatituwa yatixa, nayaxa jilanakax jutiwa, akaruxa hermanonakaxa, ukat arunt'apxitu, ukat, ay, jupanakax qhispiyasiñ katuqixaya sasa. Nayax mä hermanar uñjta, mä hermanor uñjta, jupanakax qhispiyasiñ katuqapxi, ukatxa nax wal kusistxa. Nayaxa juchanakatxa p'amp'achayasiñ katuqawaytxa. Aka uraqin jakawixa, janiw wali jayamar jakañäktanti aka uraqinxa. Awisaxa, nax lup'twa, kunsasa awkiruxa, janiw kutx kunsa amtasiñ puedti. Jumanakas inas ukham lup'ipxaraksta. Tatit Jesusax jiwas lanti jiwawayi. Janiw ukax aliq yatichäwikïkiti. Chiqpachansa, Tatit Jesusaxa jiwiwa, wilap wartasisa juchanakas p'amp'achawayistuxa. Wali juchararayätan jiwasaxa. Tatitu nayraqatapankañäniwa. Kunats nayaxa nayar sirvipxañapatakixa, janiw kunäktsa. Tatituxa narux evangelio tuqi jakayasitu. Tatitur wal Dios pagartxa. Jilanaka, kullakanaka. Tatitu Jesusaxa wilap wartasiwa jiwas lanti. Ukax cruzana ch'akkatataw jiwawayi. Uka wila tuqi jiwasax qhispiyatätanxa. Nayax redención katuqta, jani qurimpi qullqimpisa. Ukax qullqis quris chhiqtirikiwa. Tatitu Santo, Santo jupaxa, Jesús, Santo Jesús, Cordero Jesús, wilap tuqiwa jiwasax qhispiyasiñ katuqawaytanxa, qhispiyasiña, qhispiyasiña katuqawaytanxa, Tatit Jesusawa. Juchanakat p'amp'acht'awaxitu, aleluya. Sapa mayni mayar tukt'asay q'uchupxañäni Tatitusaru. Wilap tuqiwa qhispiyatätanxa, qhispiyatätanxa. Anchhit horasanxa. A veces wal lurktan, wal lurksti, kunjamaspachätsa, ukhamanak lup'irïtxa. Tatitux qhispiyituwa. Nayax jan wali thakhinkaskayät, nayax t'unjatañaxänwa. Cruzan jiwawayi jiwas lanti. Ukham lup'tanxa, wal Dios pagartan Tatitusaruxa. Jumanakax orapxätaxa, Tatitur Dios pagara sasi. Dios pagara, juma naru qhispiyasistaxa, Dios pagara sañäniwa, juma juchaxa apxarawayxtaxa, jichhaxa, na juchaxa katt'axsmaruwa. Uka jan wali juchaxa, Dios pagarsmaw, jumaru jach'añchisma. Ukham Tatitur Dios pagarapxat, utjañ, jikxatañäni wali suma. Walja jilanakaw qhispiyasiñ katuqapxi. Ukat kunatsa jan Tatiturux Dios pagarañänixa. Jumax katuqta, jumax qhispiyasiñ katuqta. Jan kunaspansa jan katuqkasmän ukkhaxa sapxi yaqhipax. Tatitu uka qhispiyistuxa, uka jan walt'añanakatxa. Juparu, jupaw wilap wartasiwa jiwas lanti. Jupaw vidap apt'asiwa jiwas lanti. Uka chuymasanx walipuni Dios pagartanxa. Jumanakaxa Dios pagarapxam Tatituru. Uka suma jach'a bendicionap munasiñapa jupar kat'ayatawa. Munat jilatanaka, Tatitun waxt'äwip tuqiwa. Jiwasax jan kuna obra laykutix jan kuchasti Tatitukiw qhispiyistuxa. Tatituwa cruzana apxarawayxi juchanakasxa. Maldicionax tukusxiw. Alaxpacharuxa puriñäni mä uruxa, wiñayans wiñaypa jakañän Tatitusampi. Mä phaxsi, 10, 100, 1000 phaxsinakächin, kunjamächiniya. Janira jakäwisax tukuykipanxa, jiwasax Tatitut katthapisiskakiñäni. Alaxpachar makhatañän ukax sirviskakiñäni ukch'añkamax Tatitun. Janisay jichhax uñjañ puedapxsta nayranakamanpixa, Tatitu mä uru jakthapipxätawa, janisay llamkt'añ puedksta, uñjañ puedkstaxa, jumaxa Dios pagara Tatitu, jumax parlaskakim, juma juchanakax lantix jiwawaytaxa, narux jaraqt'awayxistaxa, Papá Jesús, sasipkakim jumanakaxa. Ukat nax Dios pagartu, Dios pagartu, jach'añcharaktwa. Wiñayans wiñayp jakaskakirista uk muntxa. Jumanakatxa chuymanakmat mistpan ukha suma yatiñanakaxa. Nax jichhakam jakkasaxa Tatiturux wal jach'añchtxa. Janiw nasapakitix katuqtxa, arunak qhanañchasaxa. Janisay walt'atax utjkitix, yaqhipanakax utjaskiwa todavía janiraw, kunapachatixa nax wal Dios pagartxa. Arunak qhanañchasaxa yaqhipanak qhispiyasiñ katuqapx, ukat juk'amp juk'ampi evangelio jach'ar sartaski. Jan jumanakakixa qhispiyasiñampi jakapxamti, yaqharux parlxayapxam. Jumanakaxa amuyt'asip kunjamsa qhispiyasiñ katuqaptaxa, kunjamsa jiwatayna juma lantixa. Juman jucham layku, jumanakax iyawsapxam, Tatit Jesusax juma layku jiwatayna ukxa. Jumanakaxa, qullan ajayuxa irnaqaniw juman jakäwinakamanxa. Jumanakax kunjamsa juchat p'amp'achayasiwatax trukakiptawa jakañamaxa amuyastaxaya. Ukatsti kamachsnas jiwasaxa, alaxpachar makhatañan ukaxa, junto Tatitumpi chikacht'asipxañäni, alaxpachanxa kusisiñawa. Tatituna utapat jayankasax janiw jakañasäkiti. Janiw kunas ch'amäkaspati, janitix Tatitum jaksna ukaxa. Tatituxa familiasampacha Tatitur yupaychapxañäni. Mä kullakax inas esposopax jan iyawsañ munkchiti, jumax parlxayaskakim juk'ampi. Janisay kunas, jumax pastor Oxoparam parlt'am sapxañamawa. Jan esposamas yatiñ munkchiti. Iglesiar sarañasaw, jall ukham parlxayapxañamaxa. Wawanakarus parlxayapxam, amigunakarus ukhamaraki. Tatituxa wilap wartawayi, jiwaslan. Qawqhanisa nira iglesiats jutapki ukanakax purt'anipxañapawa. Jumanakax parlasipkakim arunakxa. Amén sas ukaxa wali sumawa. Jumanakas ukham lup'ipxaraktati. Aka uraqinkasaxa, ukham jakañasa, janiw ukhamak jakañäniti, ankuch sarnaqasax Tatitumpi parlañäni. Tatituxa juchanakxat p'amp'acht'awayitu, juman juchamaxa p'amp'achatäxiwa. Nax alaxpachar sarañatakixa, wakicht'atäñaxawa. Tatituru taqi chuyma, jupan nayraqatapanxa. Aka uraqin jiwasax lup'iskakiñänixa, janiw jumanakaxa aburrisipkätati. Jumanakax Tatitump jakapxam. Tatitump parlasipxam. Yaqhanakarux parlxayapxarakim. Taqiniru. Jupax jiwatayna juchanakas layku sasina sapxam. Cruzan jiwatayna. Jupaxa t'aqhisiwayiw jall ukhamanak parlxayapxam. Jichhax alaxpachankiwa. Ukatxa Dios pagarañäni. Wali sumäniwa Tatitumpi jakasiñaxa. Jiwasaxa infierno sarañasatänwa. Juchanakas lanti jiwawayi. Jiwasax sarsna, alaxpacharux sarsna, ukham qillqatanxa, qillqatawa. Janiwa Tatitun arunakapax k'arïkiti. Jumanakaxa wali suma bendecita jakapxam. Dios pagara. Orapxañäni. Dios Awkixa, juma nayraqatankaptwa. Nanakaxa ch'anchapsma, Dios pagarapsmawa. Nanakaxa juchanakxatxa t'uknjatäpxañaxänwa. Jumaw Tatitu nanakaruxa, juchanakaxa jariqt'awayxapxistaxa. Ukataw alaxpachar sañataki wakt'ayasipkistaxa. Ukataw jach'añchapsma, Dios pagarapsma. Taqit jilanak kullakanaka. Anku jayankaskpasaya, jisk'askamsaya, Tatitun parlt'apxam, Tatitun waxt'awip katuqapxam. Dios pagarapsmaw, Tatay. Dios pagara. En Jesucriston sutiparu. Amén.